Réngama, Babul Medung YouTube channel sokké appíngém kumríksudung. Sodiya tokké duboribo dunggéla ngok video kané takam réngama. Odokké noluk kalai dupé so shooting solil dung Lakhimpur Medical College so, odokké supak ngoluk actor actress ajjoko makeup isol dungku, so mane silo ajjok doni gam dung, nolu kalai, odokké sé college bair so shooting ém lala dung, odokké A to Z video ngém nolum léngkan yanu viewers ké, please like, comment, share and subscribe panam dé mikpan. Siyok ngolu video sém start bomla opé. Odokké sé bo background dancer ké dé, odokké sé actor Migang Diesel kai. So bulu get up kanam adi to ajjon koném lagatai, supak ké sé ane koném ké sindung, odokké nolu kala dutoka. Odokké actress dé télé dung. Feel অহা নাই ন? লুকটো মিলা নাই। হ'লেও বাৰু গাঁৱতো মেক্সিমাম বেছি না, এইটো অলপ মানে ভাল লাগিছে। বঢ়িয়া। গুড। লাহে লাহে আহি আছে। হয়নে? বাচ্চাকেইটা তাৰপিছত, Okay, choreographer hikai ladung heroine dém. খতম। আকৌ তুমি গ'লাগৈ। টাৰ্ণ গ'ল। বুজি গ'ল? খতম পালোঁ। আৰু কিবা আছে? নাই? আৰু বুজা নাই? এই মাইনাক মাতক। এতিয়া আহি যোৱা, চবে আহি যোৱা। এতিয়াতো জমাই হৈ যায় ন? Back check. এবাৰ মাৰি দিয়া। এফালে, এফালে, এফালে। এতিয়া তোমালোকে ইয়াত থাকা। फिर से उधर जाओ, उस साइड जाओ। মানে lukaila dubo na. Okay. Okay, ready? Roll, दिखाई दिया। লওঁ আমি। Camera roll, এই দাদা ফালে চোৱা। Camera roll, দাদা action. ঐ! Odokké sé kaimé nolu appíngé kangkin dubopé, odokké sé ngolu 1 bosor agot pé ríksutokai, odokké silo dekko din ladupé ríksudungko, odokké kapé kayaidun? Ngo aidung. Pasu Mising régam. Odokké sé nitom sok aminé okkom takné? Sé nitom sok aminé Oya no. Oya no. Nitom dém tomtak D Shankar gam, odokké Meghali Boroka. Nolu appíngé ayang biyém na asha dung. Édémpé agotké video dém sin nolu dé ayang bito aki bingkakang. Susin aru ayang bito aru aki video pé kumpal. Aye. Okay, আমি যাম। Roll, music. Ngolu appíngé kindupé gedop kanamtém lang odokké sé ngoluké legelok lekem para gona supak finally 1 bosor koi kangkubo. Odo actress dé supak sé supak anupé lenpén video sosin dung, odokké bím supak ngolu luposé. Odokké sé longko gedop kanam dosin bíng heroine pé dunga, odokké supak sin dung, odokké বাইদেউ কি খবৰ? ভালে আছো, তোমালোকৰ ভালনে? ভালে, odokké মানে আগত আমি আৰু এতিয়াৰ গানটো আপোনাক কেনে লাগিছে মানে? এতিয়াৰ গানটো বহুত ধুনীয়া হয়। গেদপ কানামৰ নিচিনাই এইটো অই অনু বিৰাট ধুনীয়া গান হয়। আশা কৰোঁ সকলোৱে ভাল পাব গানটো শুনি পেলাই। আৰু এইটো গানটো আগৰটো ডি শংকৰ আছিলে, এইটো ডি শংকৰ। আৰু মানে গান কেনে লাগে মানে শুনি? ডি শংকৰৰ গান ভাল লাগে, সেইকাৰণে তাৰ গানতে কাম কৰি আছোঁ। আৰু এইখন ভিডিঅ' এলবামটো কেতিয়া ৰিলিজ কৰিব অলপ জানে নেকি? জানুৱাৰী ফাৰ্ষ্ট উইকত কৰিম, নতুন বছৰত নতুন গান। নতুন বছৰত নতুন গান মানে আপলোড পাব। দাদাৰ চেনেলতে পাব? অ। Okay, thank you. Thank you. লিপচিংটো ভালকে কৰা নাই। গম নাপায়, আহকচোন। Odokké ifale cameraman, hi. Odokké heroine no? ঠিক আছে। Lédu luposé goi, পিছত কথা পাতিম। Prankster, monman ko dé. একদম ষ্টাৰ্টিঙত আছে। অকল ল'ৰা পাৰ্টৰ হে? Take jam, take jam.